Padre Francisco Indra hateten importánsia husi Jornada Nasionál Juventude mak atu lori joven sira enkontru ho Jesus Kristu. Hafoin misa abertura ba Jornada Nasionál Juventude tinan 2026 ne'ebé realiza iha Parókia Remexio, Padre Francisco Indra hatete, importánsia husi Jornada Nasionál Juventude maka atu lori joven sira enkontru ho Jesus Kristu. Padre Indra akresenta, aleinde joven sira enkontru ho Jesus Kristu, joven sira mós bele kria relasaun ida ne'ebé hanaran fraternidade. Ho nune'e importánsia ba husi Jornada Nasionál Juventude ida-ne'e mak ne'e lori joven sira atu enkontru ho Jesus Kristu. I enkontru ida-ne'e ne'e, ita bele dehan enkontru ida ne'ebé oinsá joven ne'e rasik bele deklara saida mak nia hakarak hato'o ba Jesus Kristu. Liuliu liga ho nia moris umana ninian no vida espirituál nian. Ho nune'e iha importánsia sira seluk ne'e mak ne'e oinsá joven sira bele iha kria relasaun ida ne'ebé ita bolu dehan fraternidade. Husi enkontru ne'e bele lori sira bele koñese malu, i koñese malu ida-ne'e ne'e sai família, maun-alin. Ida-ne'e sira ida-idak presiza no tau duni sira-nian katak buat ida moris hanesan joven ne'e, buat ida maun-alin ka fraternidade ne'e importante liu. Tuir ajenda programa Jornada Nasionál Juventude ne'e hala'o durante loron lima iha Parókia Remexio, no Parókia Remexio sei entrega Krús Joven ba Dioseze Baucau, nomeadamente ba Parókia Vemasse, iha sesta loron 21 fulan ne'e. Ekipa kobertura, GMN.